Bueno, muy bien, es un gusto muy grande para nosotros y para mí personalmente, por supuesto, reencontrarme hoy lunes con el señor Rosendo Fraga para revisar un poquito cómo están las cosas en la Argentina, que tiene a todo el mundo preocupado, obviamente, ¿no? Rosendo, un gran abrazo, buen día. ¿Qué tal? Gracias por llamarme, Marcelo. Un gusto grande saludarte, querido amigo, ¿eh? Bueno, Bueno, gracias. ¿qué dirías de lo que está pasando hoy en todos los planos, ¿no? Porque tenemos, a ver, tenemos un conflicto económico severo expresado a través de la cuestión del tipo de cambio. Tenemos un conflicto importante a través de todos los que está pasando en las tomas, en los campos, en la Argentina, Entre Ríos, en las provincias. Tenemos conflictos judiciales importantes con decisiones pendientes de la Corte, un periodista procesado por por hacer acción psicológica, ¿eh? Y así seguiría la lista largamente, digamos, me limito a estos temas que son los que están hoy, obviamente, bien sobre la superficie, ¿no? Con la ¿Qué quiere decir? pandemia como telón de fondo, ¿no es cierto? Además. Sí, claro, obvio, sí, sí. Entonces, Bueno, ¿de qué se trata esto? mira, yo no quiero ser, pero creo que cada un tema que es el poder. Y el poder no aparece dando señales claras. Estoy diciendo algo obvio, pero ese es el núcleo del problema, con una coalición oficialista amplia, con sectores que yo diría diferentes, algunos antagónicos, y esto está complicando toda la situación, ¿no es cierto? Vos fíjate, el acto del 17 de octubre iba a ser para fortalecer al presidente. Han pasado 9 días y ese efecto se ha diluido. Y tenés ahora el acto del 17 para revitalizar la figura de Kirchner, que es casi como sería una contracara del 17, ¿no es cierto? Un 17 que se vincula a Perón con su significado, y ahora, ¿no es cierto?, tenemos otra cuestión. Creo que este es el problema central que hay, que se transmite incertidumbre y evita tener un poder concentrado que ejecute las políticas. Sí, sí, sí. Bueno, ¿y cómo imaginas el corto y cortísimo plazo, siendo que evidentemente todas estas cuestiones remiten, ¿no?, al núcleo del poder, a la figura del presidente Fernández? Mira, yo me imagino, el tema ahora es la velocidad, ¿cierto? La velocidad que tenga la crisis económica, yo diría la velocidad que tenga el problema de la pandemia y la velocidad que tenga el conflicto de las usurpaciones. Esto se mide en días y en semanas, yo te diría, en días y en semanas. Y no está claro, pero lo que sí observamos es que la aceleración se está dando, ¿no es cierto? Si uno miraba 30 días atrás, la situación de hoy no era lo probable, no era lo más esperado, ¿no es cierto? Acordate que el 29 de agosto fue la presentación del acuerdo de la deuda, y esa presentación del acuerdo de la deuda se incluyó en 10 días, 15 días, ¿no es cierto? Cuidado, la velocidad es el tema central y se está acelerando. Rosendo, ¿qué papel crees que está jugando en esta cuestión que vos vinculas con el poder, obviamente, la señora de Kirchner? Que se ha vuelto una especie de misterio para los argentinos, ¿no? Pues no habla, ¿no es cierto? No habla, pero ejerce poder sin hablar. Yo te diría que este año de gobierno de Kirchner es un año en el cual ella prácticamente no habló. No, prácticamente no, pero ha ejercido poder, ¿no es cierto? Y yo creo que ese ejercicio de poder ha limitado al presidente. No estoy diciendo ninguna novedad en ese sentido, pero se percibe el poder por parte de ella, y yo te diría que en el conjunto del peronismo hay una actitud de mirar, yo te diría. Vos te acordás que hace 9 días se lanzó la candidatura Alberto Fernández para presidente del partido. Y yo te diría que en el resto del peronismo hubo, sí, pero silencio.
no vimos a los gobernadores hablando de esto, manifestándose, a dirigentes sindicales, etcétera. Entonces es un poder que se hace sentir sin hablar, ¿no es cierto? Y es una forma sutil, pero eficaz. Sí, sí, claro. Bueno, ¿qué te sugiere lo que está pasando con Juan Grabois, con lo que dijo Kicillof? ¿Viste que dijo ayer o anteayer que los barrios privados son ocupaciones de tierras? Bueno, eso nos lleva al tercer problema, o el tema de sus usurpaciones, ¿no es cierto? Y este problema, primero, en la opinión pública tienen mala imagen negativa de las usurpaciones. Pero están condicionados por esa circunstancia de la coalición, la conformación de la coalición oficialista, ¿no es cierto? Y la vinculación de algunos sectores con el kirchnerismo, ¿no es cierto? La medida y esas vinculaciones, me parece a mí, lo inhiben al gobierno a tomar determinadas medidas. Un gobierno que además se encuentra, si el gobierno empieza a actuar frente a sus usurpaciones, riesgos hay, pero quizás debería pensar que a la larga son mayores los riesgos que de no actuar, porque ahí se va a empezar a abrir algo que estamos viendo lamentablemente, la justicia por mano propia. Fíjate que en la provincia de Tucumán hemos tenido, claro, es decir, eso que vemos a casos individuales, con un delincuente, con un violador, estamos en un riesgo que se haga algo más general, que escale a otros problemas, ¿no es cierto? Guernica, Entre Ríos, etcétera, la Patagonia con el problema indígena. Entonces, si el gobierno no ejerce el poder, la suma de estos problemas o cualquiera de estos problemas puede transformarse en un conflicto político. Rosendo, por último, anoche contaste en el programa de nuestro colega Roberto García que la señora Kirchner tenía 3 prioridades, ¿no? Sí. La justicia, los medios y los ricos. Y yo diría que así, ¿no es cierto? En alguna medida la oposición también. Es decir, yo creo que esta no es una agenda del gobierno, es una agenda política, es una agenda de acción política, ¿no es cierto? Y esta agenda, yo te diría que explica parte de los problemas también que se están dando. Nuestro querido amigo Rosendo Fraga, hablamos en la semana, te mandamos un gran abrazo y gracias por estas consideraciones. Un gran abrazo.